Rouet-ebet ar blanedenn douar, 4,1 milliard a bloavezhioù. Ar gwiskad war c'horre eo anvet a litosferen. A litosferen a zo graet gant lodenn deus ar mantel UL hag ar greunen. Komzet vet deus ul litosferen veur-vorel, pa vez a us ar meurvorioù. Ha deus ul litosferen gevandirel, pa vez war ar c'hevandirioù. Tevder al litosferen eo etre 300 kilometrad evit ar greunen veur-vorel ha 100 kilometrad evit ar greunen gevandirel. Solut ha kalet eo al litosferen, emañ lec'hiet war an astenosferen, hag a zo ur gwiskad solut met gwakor. Laret-ve eo stirus an astenosferen. Un dafar stirus a zo un dafar a garc'hel bezañ ireet pe astenet hep territ dindan sach. Rannet eo al litosferen e plakennoù tektonik. Al litosferen a rel fival war an astenosferen. Orin ar fivadennoù eo treuzkas tomder o tont deus nukleus diabarzh an douar. An treuzkas tomder a zo graet en ur lakaat a reer da fival. Anvet e vez a red konvekti, P egaleg courant de convection. Ken kreñv eo a red konvekti e rel lakaat ar plakennoù deneb diblasañ un nebeut a santimetrajoù dre vloavez. Elodennoù zo deus ar blanedenn e vez ur red konverti war kwer. Pignat a ra an danvez. Amañ krouet e vez ul litosferen neve gant ar magma hag a zo o pignat dre fraioù ar gainen. Ul litosferen neve a lak ar plakennoù tektonek dapelat an el diouzh-egile. Anvet e vez ar fiv an divergence. C'hoarvezout a ra tro-dro da c'hainennoù kreiz meurvorel. Pa vezer o pelat deus ar gainen kreiz meurvorel e kaver ur maen kosor-kosan. Nez a yo ket kosor deus 200 million a bloavezhioù. Kavet e vez ur maen yaouankor tro-dro d'ar gainen kreiz meurvorel. An hini ne vez savet. E lec'h yo all deus ar blanedenn e vez div plaken o tostad an el ouzh egile. Distrujet e vez a litosferen. Anvet e vez ar fiv konverjans. Daout ar vout a c'hell c'hoarvezout. Pe ar c'henstok, pe ar subductadur. Evit ar subductadur ez a litosferen veur-vorel drezin dan a litosferen gevandirel. Ar fozioù mordon zo torosenadur karakteristik deus ar zonennoù subductadur. Ar fos Marianne eo an hini brasañ ar bed. Kaji 1 kilometrad en donder. Kavet vo ivez chadennoù menezioù-tan tart. Evit ar c'henstok, kejet e vez div litosferen gevandirel. Krouet e vez chadennoù menezioù evel an Himalaya.